วัสดีค่ะ le teˇ pawˆ k'awꞈ kaˇ-oˬ hehˉ le. Yaꞈ sheh htaˇ awˬ hkawˇ hoˆ a ve law le. สวัสดีค่ะ le, yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ ve mehˍ le. Gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share le, g'a ga chehˇ laˇ mehˍ le. Aˉ hk'aw chehˇ k'o miˇ ma uiˍ a mehˍ le teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ sheh htaˇ maiˇ hoˆ a ve law mehˍ le, maiˇ hoˆ a leh maˇ kaˇ ve le. Yaꞈ k'o chi teˇ hkui maiˇ hpawˇ ve naˉ, hiˉ naˍ riˍ awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ a ve mehˍ. Te-oˬ ve mehˍ le. Gaˬ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le g'a ga chehˇ a laˇ mehˍ le. Kaˇ-oˬ le, teˇ pawˆ lehˬ kaˇ-oˬ laˇ, yaꞈ sheh htaˇ maˇ kaˇ ve le. Gaˬ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ, kaˇ daꞈ-oˬ law le. Yaꞈ sheh htaˇ maiˇ hoˆ a law le, yaꞈ sheh htaˇ maiˇ hoˆ a law le. Kaˇ-oˬ laˇ, teˇ pawˆ kaˇ-oˬ laˇ. สวัสดีครับ mehˍ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ le le htaꞈ สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e awˬ hkawˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Kaˇ-oˬ laˇ, teˇ pawˆ lehˬ awˬ hkawˇ kaˇ-oˬ laˇ. Kaˇ daꞈ leh naˍ le. Kaˇ maˇ kaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ a laˇ le, maˇ heˆ k'o a sheh htaˇ hk'e le yaw k'ai chehˇ kaꞈ awˬ hkawˇ maˇ kaˇ kaˇ te a law le. Gaˬ la-oˬ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le le le, กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ tuˬ awˬ pon taˇ leuˉ laˇ mehˍ le. Facebook le, maˇ k'oˆ naˉ, Facebook Hi Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ le. Chi teˇ hkui 255 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le. Gaˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ le, taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh awˬ laꞈ sheh caˉ leh, รายการ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ lehˬ พิเศษ cawˬ naˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le ka tiꞈ g'a te daꞈ-oˬ ve htaꞈ pa taw, ka tiꞈ k'oˆ ve chaw g'a haꞈ shaˉ ve le. Chi htaꞈ pa taw, ka tiꞈ maˇ shaˉ a te la ceˇ le. Ka tiꞈ maˇ haꞈ shaˉ k'o shu maˇ yonˍ la ve le chaw chaw. Ehˍ hk'ehˍ te k'o le teˇ pawˆ ehˍ hk'ehˍ te aˉ k'o kaꞈ lehˬ le shu maˇ yonˍ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, ka tiꞈ k'oˆ ve lehˬ g'a haꞈ shaˉ ve le. Yoˬ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ le le, ka tiꞈ chi yeˬ piˇ le. Hawˉ hk'aˆ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ ka tiꞈ yeˬ piˇ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, ka tiꞈ te leh awˬ hk'e a hk'e le, a yiˇ maˇ te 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 la k'o, teˇ nyi gaˬ la k'o awˬ hk'e nehˉ hui aˬ htoꞈ ma k'oˆ kaꞈ le, shu kaꞈ a yiˇ maˇ te gaˇ ve yoˬ le. Kaˇ jaˇ-oˬ ceˇ, hto laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Saˍ laꞈ ma-oˬ, ngaˬ k'oˆ taˍ ve a ciˉ hto tcuh laˇ neˬ nawˬ maˇ k'oˆ a ve le naˍ le. Oˬ, yoˬ, oˇ paˆ a ciˉ k'oˆ ve k'oˆ a laˇ law ma chi. Eˬ le, a teˇ hkui chaw paˆ oˇ paˆ awˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. โทรศัพท์ a ciˉ te loꞈ laˇ hpehꞈ la naˍ le. Oˇ miˉ htaˇ ngaˬ taˇ hkuiˇ htaˇ nyi nyi leh comment le, Hi Laˇ huˍ yaˇ hk'aw paˆ awˬ te keu a law le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ a ciˉ paˆ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, cawˇ hk'e te leh hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ k'awꞈ hpaw-e maˇ k'awꞈ mawˬ mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi maˇ miˬ paˆ chehˇ ve nawˬ naꞈ uˉ te a ve le. Hk'e k'o a teˇ hkui, a teˇ hkui ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ laˇ htaˇ law k'o nawˬ teˇ pawˆ โทรศัพท์ a te loꞈ la hpehꞈ le. Facebook te loꞈ la kaꞈ hpehꞈ-aw le, Messenger hpawˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'oˆ le. Awˬ chi oˇ ve Messenger hpawˇ โทรศัพท์ te loꞈ la kaꞈ hpehꞈ-aw le. Ngaˬ cawˬ paˆ hpaw laˇ mehˍ le. Hi Laˇ huˍ yaˇ ve hk'aw lo le. Teˇ hkui htaˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui teˇ ceuˬ le le maˇ k'ai htaˇ le, aˉ meh aˉ htaˇ ka tiꞈ g'a te daꞈ-oˬ ve htaꞈ pa taw le, Christmas ha pa awˬ hk'aw lo teˇ haˉ ve Christmas liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ pfuhˍ teˇ pfuhˍ k'a leh le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ le ngaˬ hui taˍ uiˍ yawˆ yan leh haꞈ yuˬ piˇ-a le. Hk'e k'o, a naˍ โควิด htaꞈ pa taw teˇ yehˬ teˇ yehˬ k'ai leh liꞈ hkawˇ ca k'a toˇ maˇ gaˬ. Chi htaꞈ pa taw รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve ngaˬ huiˉ ma caˬ hkaˇ bon leh na hkaˇ bon le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ yehˬ le le g'uˇ suhˍ laˬ leh liꞈ hkawˇ k'a la ve mehˍ le. Mvuhˇ awˬ shaˉ hk'aw lo ceh k'a hpehˇ keu laˇ ve yoˬ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma laꞈ shawˍ piˇ gaˇ la k'o hk'e mvuhˇ awˬ shaˉ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ hpehˇ hk'awꞈ laˇ mehˍ le. A suhˉ teˇ yanˇ ngaˬ hui hk'a ciˇ pehˍ k'a muiˬ hkawˇ te htaˇ saˍ laꞈ shiˍ laˇ paˇ k'oˆ leh awˬ hk'e, aˉ pawˇ suhˍ teˇ kawˆ hpfuhˇ lawˬ. Hkehˉ diˬ suhˍ kaꞈ, hkehˉ diˬ suhˍ kaꞈ teˇ htuˉ teˇ mehˍ le, hkehˉ diˬ suhˍ kaꞈ teˇ htuˉ. Aˉ pawˇ suhˍ maˇ heˆ law k'o hk'e pehˬ maˇ lawꞈ la ce le. Hk'e tiꞈ suhˍ maˇ heˆ k'o pehˬ maˇ lawꞈ la k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ nyi g'aˇ yaꞈ puiˉ haˉ le, daꞈ jaˇ ve ha lehˬ jaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo le, yaꞈ puiˉ chi พิเศษ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ha pa lehˉ a ca nyi nyi mehˍ le, ha pa mvuhˇ naw ma hk'oˆ naˉ, meuꞈ keu awˬ g'euˆ ba jaˇ ve le. Ha pa geh awˬ teˇ ceh chehˇ a law mehˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ le. Maˇ nyi sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o ca tawˆ nyi a nyi le. Ngaˬ nyi g'aˇ awˬ hk'e meuꞈ keu leh ha pa maˇ heˆ mehˍ le, ngaˬ nyi a caˬ hkaˇ bon leh naˆ hkaˇ bon le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ k'a gaˇ ve liꞈ hkawˇ lehˬ le, nyi ma hk'aw venˇbaˆ hpehˇ daꞈ k'oˆ ve le. Nyi ma hk'aw venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ce le. Hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ gaˬ la paˇ neˇ ve htaꞈ pa taw le, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ law k'o ceuˬ hk'awꞈ hk'awꞈ piˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ baˬ taˉ le. Hk'e k'o hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo nyi ma kaꞈ awˬ suhˉ, awˬ to kaꞈ awˬ suhˉ, dawˇ hk'aˇ kaꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ le. Hk'e k'o beuꞈ a ve venˇbaˆ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'awꞈ piˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpehˇ baˬ le. Heh a taˇ pfuhˇ k'ai le hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo le. Chi teˇ hkui chi teˇ ha pa chi awˬ hk'e ngaˬ hui hk'awꞈ shiˉ ha shiˉ ve ha pa loꞈ e gaˇ law k'o awˬ hk'e, awˬ leh meuˇ ve teˇ ha pa, December ha pa k'oˆ ve teˇ ha pa awˬ hk'aw lo g'a ponˬ k'ai peuˬ aˉ htaˇ, January ha pa k'oˆ ve hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e ve le. Chi ve awˬ hk'e liꞈ hkawˇ a sheh teˇ hkui shaˍ ma naˆ hkaˇ bon yawˇ k'oˆ k'ai peuˬ le. Hk'e k'o, awˬ hkawˇ maˇ daꞈ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ htaꞈ na leh le teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ le. Ngaˬ teˇ peuˬ k'oˆ a shaˍ, ngaˬ laˇ awˬ yaˇ meh awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ law k'oˆ laˇ lo ngaˬ kaꞈ k'awꞈ yaꞈ taw laˇ ve le. Hk'e k'o, maˇ daꞈ ve tehꞈ shaˍ leh, maˇ daꞈ ve kaꞈ daꞈ k'oˆ laˇ ve le naˍ, maˇ heˆ leh daꞈ leh daꞈ k'oˆ laˇ ve le naˍ le. Chi pa taw leh ngaˬ na k'o maˇ na sha te yoˬ le, ngaˬ ve awˬ hkawˇ chi le. Co hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ kaꞈ k'awꞈ yaꞈ taw laˇ ve le. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ le awˬ hkawˇ maˇ daꞈ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ htaꞈ na leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ le. Teˇ geh na yoˬ mehˍ. Teˇ geh na k'ai shaˍ le. Chi g'a taw piˇ ve le. Chi teˇ hkui k'o daꞈ geh te k'a g'a ve dawˇ g'aw k'awꞈ k'a k'awꞈ k'a leh awˬ hk'e ciˉ k'awꞈ le law le. Te maˇ laˬ-oˬ le. Teˇ haˉ teˇ haˉ hk'e te k'a k'o tuˉ k'o hk'awꞈ hk'aw kaꞈ tcuhˉ daꞈ la hehˉ le saˍ ca hkaˇ bvuhꞈ. Yoˬ hehˉ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ leh kaꞈ leuˉ leh kaꞈ nyi ma shehˍ, awˬ ha ehˉ teˇ g'uiˬ k'awꞈ feu taˆ laˇ k'o, Chi kehˉ kaꞈ chi k'awꞈ daꞈ la naˉ shehˍ le. Mvuhˇ hkui suhˍ awˬ ha ehˉ piˇ laˇ tuˬ ve kaꞈ dawˇ law a ve mehˍ le. Hk'e k'o, mvuhˇ hkui suhˍ piˇ laˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ mvuhˇ hkui suhˍ ehˉ kaꞈ g'a piˇ a laˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ choˬ paˉ uˉ paˉ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh, g'a k'awꞈ awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˇ leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le hk'a mvuhˇ chi miˬ lo chehˇ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi teˇ รายการ lehˬ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyi sheˍ le, ngaˬ huiˉ ma awˬ pa awˬ ku kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ Christmas cehˬ awˬ g'euˆ ba ve caweh maˇ heˆ shaˍ ca hk'a le. Aˬ miˉ htaˇ liꞈ hkawˇ kaꞈ k'a awˬ g'euˆ ba k'oˆ leh le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ chi awˬ hk'e hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ le naˍ? Yaꞈ nyi chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ nyiˇ nyi yoˬ le. Yaꞈ nyi ha pa suhˉ suhˍ nyi gaˬ ve le. 12 ha pa December ha pa awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi chi awˬ nyuˇ nyi hpehꞈ ve law. Hk'e te leh, cawˬ hk'awꞈ 2021 hk'awꞈ kaꞈ nyuˇ hk'awꞈ le. 2021 hk'awꞈ nyuˇ hk'awꞈ, peuˬ aˉ k'awꞈ nehˉ hk'awꞈ paˇ awˬ 2022 hk'awꞈ law k'o, laˇ hk'awꞈ law le, laˇ hk'awꞈ le. Hk'e k'o, nyuˇ hk'awꞈ awˬ leh meuˇ teˇ ha pa awˬ hk'aw lo chehˇ awˬ ve teˇ hkui le. Hk'e k'o, nehˉ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o, aˬ ma hk'awꞈ lo e naˉ, laˇ hk'awꞈ le. Laˇ hk'awꞈ ceˇ. Nawˬ k'oˆ maˍ laˇ mawˬ leh le ceˇ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ meh ngaˬ hui hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ chehˇ meh hk'aˬ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve le naˍ? Nyiˇ hpawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ le. A lo, yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ kaꞈ na laˇ ve chaw kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ la awˬ lawn le. Hk'e k'o, nyiˇ hpawˇ, nyiˇ hpawˇ ve chi hk'aˬ hk'e hpawˇ hk'aˬ hk'e hpawˇ leh a ciˉ k'oˆ maˍ piˇ a, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'o maˇ shiˍ sheˍ heˉ le. Awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve Facebook fan page le, Hi Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ law k'o, k'awꞈ peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ kaꞈ le, YouTube hpawˇ naˉ le, Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ ceˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ loꞈ la chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a te laˇ tuˬ le naˍ? YouTube hpawˇ law k'o le, cu lu k'oꞈ ehˉ teˇ hk'e hiˆ a laˇ le. Maˇ hiˆ jaw sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ laˇ maˇ le. Teˇ haˉ teˇ haˉ hiˆ k'oˆ ve laˇ. Teˇ haˉ teˇ haˉ taˇ hiˆ mehˍ, teˇ pawˆ hiˆ k'oˆ taˍ. Bvuhˬ jaˇ e la le. Hiˆ jaˇ k'o hk'e, hiˆ jaˇ k'o mehˆ la ve le, k'awꞈ mehˆ la ve mehˍ le. Teˇ pawˆ hiˆ laˇ k'o taˍ. Taˍ loꞈ la htaˇ teˇ pawˆ hiˆ a laˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e กดไลค์ กดแชร์ te tuˬ a loˍ le naˍ. Loˍ ve le comment kaꞈ te laˇ le. YouTube hpawˇ lo กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ hk'e cu lu k'oꞈ ehˉ awˬ ha kaꞈ teˇ hk'e nyiˉ kuiˬ a laˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ กดไลค์ กดแชร์ k'o teˇ haˉ le le te hpehꞈ a le. Hk'e te leh awˬ hk'e Facebook hpawˇ law k'o, Facebook hpawˇ awˬ lawn k'o le, meuꞈ keu suhˍ awˬ ha ehˉ feu la le. Hk'e te leh ngaˬ hui page awˬ hk'aw lo naˉ le, Laˇ huˍ yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ la tuˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon naˉ, laꞈ naw peuˬ ehˉ kaꞈ teˇ hk'e teˇ hk'e nyiˇ a laˇ le, กดไลค์ te a laˇ le, oˇ le กดติดตามเพจ le, oˇ loꞈ e ve naˉ le. Hk'e k'o กดถูกใจ g'a ga te a laˇ mehˍ le. Hk'e te leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ g'a ga pehˬ piˇ a laˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ, nyiˇ chehˇ, shehˆ chehˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le. Chehˇ keu le te ve a k'oˆ maˇ heˆ mehˍ le, chehˇ maˇ k'oˍ te ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ กดไลค์ กดแชร์ กดแชร์ k'oˆ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ viˉ teˇ g'aˇ pehˬ piˇ k'oˆ ve le. Hk'e k'o, daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le, piˇ daꞈ ve chi kaꞈ le piˇ ve teˇ ceuˬ awˬ lawn k'o, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ meh ngaˬ nyiˇ g'aˇ puˍ a meh cuˇ kaꞈ tawˆ la ve awˬ ha ehˉ a nyi k'o daꞈ caꞈ k'oˆ ma. Laˇ huˍ nyiˇ k'o law k'o, awˬ hoꞈ ehˉ k'oˆ ve le. Yaꞈ puiˉ chi awˬ ve aˬ ma chuˆ leh naˍ, ngaˬ Laˇ huˍ nyiˇ ma ehˉ te a ve, yaˬ laˇ, yaˬ hehˆ, yaˬ laˇ ngaˇ pawꞈ, yaˬ ngaˇ pawꞈ, yaˬ pawꞈ, yaˬ pawꞈ. Hk'e k'o nawˬ, ngaˬ kaꞈ Laˇ huˍ nyiˇ paˍ ehˉ te a ve, nawˬ nyiˇ paˍ ehˉ maˇ nyiˇ paˍ lonˉ. Laˇ huˍ nyiˇ paˍ lonˉ ceh mehˍ le ngaˬ k'o, nawˬ Laˇ huˍ nyiˇ ma ehˉ te a ve laˇ. Hk'e k'o nawˬ Laˇ huˍ nyiˇ paˍ ehˉ lonˉ, paˍ ehˉ lonˉ le. Maˇ paˍ ehˉ a. Laˇ huˍ nyiˇ paˍ leh, Laˇ huˍ nyiˇ paˍ lonˉ le. Hk'e k'o ngaˬ Laˇ huˍ nyiˇ ma ehˉ te a ve le. Daꞈ jaˇ k'oˆ yehˬ aˉ poꞈ chi meh. Laˇ huˍ nyiˇ ve awˬ hoꞈ yoˬ le, Laˇ huˍ nyiˇ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ meh haw shawˉ hpawˇ laˬ ve le. Chi kaꞈ a pi teˇ g'aˇ le, chaw mawˇ teˇ g'aˇ, pa ma hpaˇ awˬ chehˇ ve a pi te piˇ a ve yoˬ le. Daꞈ jaˇ a pi kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha chehˇ aw leh naˍ, hk'aˬ hk'e naˍ maˇ shiˍ. Awˬ hkawˇ awˬ shaˉ maˇ g'a kaˇ ve kaꞈ hk'a caweh mvuh laˬ-oˬ le. Chi kaꞈ Yawˇ kaꞈ laꞈ meuˇ, yawˇ ve laꞈ meuˇ ceˇ mehˍ le daꞈ jaˇ le. A pi-oˬ, chi teˇ maˬ kaꞈ a ciˉ piˍ la-oˬ lawˬ le, awˬ shiˉ teˇ maˬ k'awꞈ te laˇ. A pi chehˇ sha cawˬ sha piˇ le, chaw baˆ law g'uiˬ law le. Hk'e k'o ngaˬ ve chi awˬ hk'e daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ ve awˬ hk'e vuiˬ vuiˬ a ve le, vuiˬ vuiˬ a ve. Ngaˬ hk'e shu haꞈ k'aˉ laˇ paˍ maˇ cawˬ law, Laˇ huˍ nyiˉ ve maˇ k'oˆ, Laˇ huˍ naˆ maˇ k'oˆ, maˇ heˆ law ngaˬ Laˇ huˍ aˉ poꞈ liꞈ kanˉ teˇ maˬ cawˬ law le. Ngaˬ Laˇ huˍ naˆ ve aˉ poꞈ liꞈ kanˉ oˇ ve chi awˬ hk'e aˉ shuˍ ma lonˉ nawˉ taˍ chi le awˬ chehˇ a ve piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yawˇ ve saiˍ hawˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo leuˆ yuˬ tcuh laˇ ve, leuˆ yuˬ tcuh laˇ ve le. Ngaˬ chi teˇ maˬ heuˆ a k'oˆ ve, nyiˇ hk'oˆ juˆ cawˇ law maˇ teˇ pawˆ kaꞈ, oˇ hk'e k'o nyiˇ maˬ g'a laˇ ve le. Chi teˇ maˇ heˆ, chi teˇ hkui law k'o, teˇ haˉ teˇ haˉ kaꞈ oˇ ve teˇ hk'oˆ tiˉ tawˆ la leh le shu kaꞈ, saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ aˉ poꞈ ehˉ oˇ teˇ maˬ ceh tiˉ cawˬ leh naˍ oˇ hk'e dawˇ la ve naˉ. Hk'e k'o hk'e chi nyiˇ tcuhˉ teˇ k'o chi kaꞈ veuꞈ kaꞈ cawˇ a le, chi maˇ heˆ k'o haw jaˇ leh le. Hk'e k'o chi ve k'o lehˬ ve le. Hk'e k'o hk'e awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ le le loꞈ la leh กดไลค์ กดแชร์ te laˇ ve, chi teˇ hkui YouTube hpawˇ lo 999 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. YouTube hpawˇ maˇ heˆ, Facebook hpawˇ lo le. Laˇ huˍ yaˇ le 1000 g'aˇ gaˬ le ngaˬ paˇ awˬ hk'aw le. Hk'e k'o hk'e, k'o hk'e YouTube hpawˇ chi awˬ hk'e maˇ te mawˬ k'oˆ ma. Shu shu tiˉ te mawˬ hk'e te leh naˍ. Maˇ heˆ aw le. Cawˇ ve maˇ tawˆ la ve le. Maˇ tawˆ la ve le. YouTube hpawˇ kaꞈ sehˆ ha leh 55 g'aˇ gaˬ law le. Ngaˬ hui teˇ haˉ le le g'a chehˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Taˍ naˍ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˇ peuˬ dawˬ peuˬ k'o chehˇ laˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le. Awˬ lawn loꞈ e htaˇ gaˬ ve neˬ teˇ hkawˇ na le kaꞈ k'ai la yuˬ law. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ le laiˉ law cawˬ ve yoˬ le. Saˍ caˬ hkaˇ bon a, teˇ haˉ le le 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ le suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh 5 nyi hk'a gaˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn peu te lawˬ lehˬ le, yaꞈ nyi hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Peuˬ taˉ k'o kaꞈ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a gu hehˇ leh g'a faˍ taˍ cawˇ ve a naˍ naˍ peuˬ lonˉ a ma naˉ, 19, Omicron, a naˍ Covid 19 le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le. Hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ maˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh awˬ kaˍ awˬ nyi awˬ bon cawˬ ve kaꞈ laiˉ law cawˬ heˆ mehˍ le, saˍ caˬ hkaˇ bon a le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ leh meuˇ taˍ leh le awˬ hkuiˉ puiˍ, awˬ leh meuˇ taˍ leh ceˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh, awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ le, meuˇ leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ le. Yaꞈ puiˉ aˉ chi liꞈ hkawˇ k'a leh, g'uˇ suhˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ paˉ oˉ k'oˍ pa yaw law k'oˆ ma. Liꞈ hkawˇ kaꞈ k'a kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ k'a cawˇ te leh le. A lo, te maˇ laˬ le venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ le. Shawˉ peuˬ haˉ k'awꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ kehˇ tuˬ a shaˍ mehˍ le. Shawˉ peuˬ haˉ. Awˬ hk'e le hk'e k'o chi teˇ hkui loꞈ e yoˬ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ le yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve hk'a suhˍ naˉ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ Adaˍma hpawˇ maˇ k'oˆ le, Aoˬ Htaiˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ toˉ k'o maˇ cawˬ law le, mvuhˇ naw ma nawˉ e kehˬ te leh mvuhˇ cha lehˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ haw k'ai-oˬ law le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ naˉ le, haw ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ loꞈ e ve hkawˇ yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ Aoˬ Htaiˇ hpawˇ le a tcuhˉ cehˇ cawˬ ceˇ awˬ hawˉ teˇ taw le, maˇ cawˬ maˇ law le. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nyi teˇ hpawˇ le le mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ, kuˉ hteˆ hpawˇ te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaˍ lehˉ teˇ taw hpawˇ leh awˬ na hpawˇ hk'a gaˬ mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma g'aˇ hteꞈ meuˇ loꞈ la chehˇ-oˬ ve yoˬ le. Mvuhˇ naw ma kaꞈ kehˬ daꞈ jaˇ k'oˆ le, le chi teˇ hkui loꞈ la chehˇ ve le mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma lonˉ chi lehˬ le hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ meuˇ tsuhˇ veu laˇ leh, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ nyi sawˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gawˬ-a leh teˇ nyi sawˉ hk'awꞈ nawˉ law k'o a tcuhˉ k'awꞈ lehˬ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. K'awꞈ te-a leh teˇ nyi sawˉ hk'awꞈ nawˉ law k'o teˇ pawˆ k'awꞈ kaˆ kuˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Taˇ taˇ yaꞈ te geuˇ leh naˍ le. Taˇ taˇ yaꞈ yaꞈ g'a te ve le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hkui teˇ yaꞈ g'a piˍ pa k'ai chehˇ ve. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ aˉ hpiꞈ teˇ lehꞈ k'o nawˬ mehˍ leh, aˉ hpiꞈ teˇ lehꞈ k'o mehˍ-a. Maˇ mehˍ le, teˇ ceuˬ teˇ ca k'o le laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve g'a hkawꞈ ca ve le. Oˇ ve hk'a shuˍ le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ piˍ pa k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ nyi k'o le, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ อุณหภูมิ le, 12 taˍ leh 16 องศา tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ ti law k'o, 4 taˍ leh 11 องศา lawˬ ceˇ saˍ caˬ hkaˇ bon. Chi kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o saˍ caˬ hkaˇ bon-a, chaw k'awꞈ nyi saˍ le. Yaꞈ nyi a naˍ Covid hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Saˍ caˬ hkaˇ bon รายงาน laˇ piˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ leh awˬ hk'e Covid 19 htaꞈ caˉ daꞈ ve le. cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve le. Yaꞈ nyi chi awˬ hk'e Htaiˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ ve a k'oˆ a laˇ k'o awˬ hk'e a ciˉ yaw laˬ lawˬ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e 3525 g'aˇ ceh tehˆ g'a taˍ ve lawˬ le. 3525 g'aˇ. 3000 hpaˆ ve chi awˬ hk'e 10 g'aˇ chi awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ la taˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve shawˍ laˇ k'o, 2,148,700 leh awˬ hk'e 66 g'aˇ gaˬ lawˬ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi gu na-e g'a ve k'awꞈ nyi k'o ha lehˬ tuˬ cawˬ la ve yoˬ le. 6109 g'aˇ gu na-e g'a ve ceˇ mehˍ leh yaꞈ nyi. Hk'e k'o hk'e yaꞈ nyi teˇ pawˆ chaw suh ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi nyi sheˍ le. Chaw suh ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ chi 31 g'aˇ cawˬ lawˬ. Chi awˬ hk'e Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve a k'oˆ chehˇ mehˍ le. 50 g'aˇ awˬ hawˉ yaꞈ la chi laiˉ nyi gaˬ ve yoˬ. Hk'e te leh chaw suh ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, 20,997 g'aˇ gaˬ lawˬ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ g'a juˇ peuˬ k'ai-o ve 95 laˬ dose le hpaˆ hk'e g'a juˇ lawˬ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve le. A naˍ hkuˇ ve teˇ chi k'awˇ pehˉ daꞈ taˍ ve caˇ laˇ liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi shaˍ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ a naˍ hkuˇ ve pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve le. Ceˇ haiˇ ceˇ mehˍ a mvuhˬ awˬ leh meuˇ hpawˇ k'oˆ la le. Hk'e k'o awˬ lawˉ จังหวัดน่าน taˍ k'ai heꞈ le shaˍ ca hkaˇ bon. จังหวัดน่าน chi yaꞈ nyi chaw naˬ awˬ suhˉ maˇ k'awꞈ tehˆ g'a k'oˆ taˍ ve lawˬ le, daꞈ jaˇ le. Hk'e k'o hk'e peuˬ law k'o hk'e จังหวัดพะเยา kaꞈ shehˆ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ le. จังหวัดแพร่ kaꞈ shehˆ g'aˇ, แม่ฮ่องสอน 18 g'aˇ, ลำปาง 30 g'aˇ, ลำพูน oˇ ลำพูน kaꞈ ciˉ yaw lawˬ law mehˍ le, 15 g'aˇ ceh tiˉ cawˬ law. อุตรดิตถ์ awˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi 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 k'o le a ciˉ maˇ taˆ la ve chi ลำปาง lawˬ le. Yoˬ, ลำปาง a ciˉ k'awꞈ maˇ la lawˬ le. แม่ฮ่องสอน kaꞈ 18 g'aˇ maˇ heˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o จังหวัดตาก hpawˇ hk'aˬ hk'e le, 30 g'aˇ cawˬ le. Yaw la awˬ lawn le จังหวัดตาก kaꞈ le. Hk'e te a leh จังหวัดกำแพงเพชร hpawˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ law. Sawˉ k'o lehˬ laiˉ จังหวัด kaꞈ maˇ cawˬ leh naˍ maˇ suhˍ mehˍ le. Le a ciˉ taˇ cawˬ a laˇ le a lo shaˉ tsuhˇ jaˇ le. Shaˉ tsuhˇ jaˇ mehˍ le a naˍ hkuˇ ve chi ve htaꞈ pa taw. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh le shaˍ ca hkaˇ bon a ceˇ haiˇ hpawˇ ve htaꞈ k'awꞈ nyi shaˍ le. Le yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ haiˇ ve chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve kanˉ te paˍ yawˇ hui tehˆ g'a taˍ ve le. Yaꞈ nyi chi awˬ hk'e 18 g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve ceˇ mehˍ ceˇ haiˇ le. 18 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve pa taw leh awˬ hk'e 5470 g'aˇ gaˬ ve ceˇ haiˇ kaꞈ, teˇ meunˍ ve aꞈ teˇ kuiˬ gaˬ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ hk'e yaꞈ nyi 18 g'aˇ tehˆ g'a ve chaw gu na-e ve yaꞈ nyi 26 g'aˇ cawˬ law le. Hk'e te leh awˬ hk'e hk'a peu-eˬ gu na-e g'a ve chi 4941 g'aˇ gaˬ ve ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve kaꞈ 443 g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o 18 g'aˇ ve k'awꞈ kaꞈ k'awꞈ kaꞈ tehˆ g'a ve teˇ hk'e k'awꞈ nyi k'ai sheˍ le. 18 g'aˇ ve chi awˬ hk'e อำเภอเมืองเชียงราย awˬ hk'aw lo hkawꞈ g'aˇ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh อำเภอแม่สาย kaꞈ maˇ jehˇ mawˬ le, yaꞈ nyi kaꞈ awˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. อำเภอเวียงชัย kaꞈ teˇ g'aˇ, a loˍ แม่ฟ้าหลวง shehˆ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve law. Laiˉ nyi maˇ cawˬ te leh shehˆ g'aˇ teˇ pawˆ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ le. Yaꞈ nyi hk'e k'o awˬ leuˉ shaˉ awˇ g'aˇ law k'o ต่างจังหวัด lo k'awꞈ la ve law le. K'awꞈ la taˍ ve chaw le. Hk'e k'o chi kaꞈ ceˇ haiˇ hpawˇ ve naˉ le. Hk'e k'o shaˍ ca hkaˇ bon a ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve k'awꞈ nyi sheˍ le. Ceˇ maˬ hk'aw k'awꞈ nyi sheˍ le hk'aˬ hk'e le. Nawˬ k'oˆ laˇ ngaˬ k'oˆ laˇ. Nawˬ k'oˆ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ k'oˆ k'oˆ laˇ k'o, caˇ laˇ k'o nawˬ k'oˆ heˆ le. A teˇ hkui nawˬ maˇ te nawˬ tiˉ k'oˆ law k'oˆ la dawˇ le. Hk'e awˬ bon jaˇ le. Oˇ hk'e ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chi yaꞈ nyi tehˆ g'a ve a ciˉ k'awꞈ taˆ maˇ la ma. Teˇ nyi nyi chi 90 hpaˆ 90 hpaˆ te leh, 134 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a law. Yaꞈ nyi a ciˉ k'awꞈ taˆ maˇ la awˬ lawn. Hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ shawˍ laˇ k'o, 27,273 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh, yaꞈ nyi le, chaw suh ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ sheˍ law mehˍ. Nyiˇ g'aˇ k'awꞈ suh ve chi pa taw leh hk'e 140 g'aˇ gaˬ law le. Hk'e k'o ngaˬ hui 134 g'aˇ chi awˬ suhˉ taˆ la ve, 173 g'aˇ gu na-e ve ceˇ. K'awꞈ nyi law k'o hk'e gu na-e hpawˇ a ciˉ k'awꞈ maˇ ve law le. Hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve 25,115 g'aˇ hk'a peu-eˬ gu na-e g'a-oˬ ve ceˇ le. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve leh CI teˇ kuiˬ lo le, Chehˇ ve chi awˬ hk'e 1900 leh awˬ hk'e 81 g'aˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ le. Nawˉ e ve teˇ moˍ chi awˬ hk'e 1435 g'aˇ cawˬ lawˬ. Shiˉ e ve teˇ moˍ 900 leh awˬ hk'e 65 g'aˇ. Nyiˉ e ve teˇ moˍ kaꞈ 81 g'aˇ tiˉ cawˬ law mehˍ le. Hk'e k'o, nyi nyi law k'o daꞈ la hpawˇ chehˇ ve yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi chaw caˇ laˇ a ciˉ k'awꞈ maˇ law. Aˬ htoꞈ ma te leh naˍ, nyiˇ nyi peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo i tehˉ leh nyi k'awꞈ taˆ maˇ la leh naˍ le. Peuˬ laˉ ve teˇ nyiˇ nyi kaˇ jehˇ ve awˬ nyi le teˇ yanˇ law k'o chaw kaꞈ guiˇ toˇ ve k'ai k'ai laˬ laˬ kaꞈ te k'o le, naˍ ve chaw kaꞈ k'awꞈ pehˇ k'ai ve naˇ le. Hk'e k'o shawˉ k'awꞈ taˆ maˇ la tuˬ leh naˍ le, sa taˇ g'a g'aꞈ nyi a ve le, ca k'oˆ maˇ g'a le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ le, piˍ pa k'ai puiˉ ve le, hk'aˬ htaˆ kaꞈ oˇ hk'e teˇ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o, ceˇ maˬ k'oˆ a laˇ k'o kaꞈ le taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ te chehˇ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui kaꞈ nyi ma taˆ uiˍ a laˇ sheˍ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve k'oˆ a laˇ k'o le maˇ heˆ ve le. Leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve chaw le hk'a kaꞈ naˉ saˍ ca hk'a bon a. Big C ceˇ mehˍ le, Big C, supermarket, Big C ดอนจั่น k'oˆ ve le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ naˉ, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ chaw k'awꞈ taˆ la, chaw a naˍ pehˉ daꞈ ve maˇ jaˇ ve pa taw leh awˬ hk'e shehˆ nyi shaiˍ hoˆ baˬ ve ceˇ le. Awˬ lawn k'o oˇ hk'aw kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law ceˇ k'oˆ maˬ pehˉ maˇ ve le. Hk'e te leh Big C ดอนจั่น chi kaꞈ le, shehˆ nyi hoˆ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mawˇ g'a k'ai taˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, ha ca tehˆ nyi mehˍ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mawˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo pehˉ daꞈ k'ai ve chaw g'aˇ hteꞈ maˇ k'ai chehˇ law saˍ ca hk'a bon. Hk'e k'o nawˬ a shu teˇ g'aˇ kaꞈ le g'a k'ai aˉ k'o maˇ shawˉ meuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ha ca tehˆ nyi mehˍ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo pehˉ daꞈ ve a laˬ hk'e awˬ ha g'aˇ gaˬ la yoˬ ceˇ saˍ ca hk'a bon. Mvuhˇ kaꞈ tehˆ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve chi le, yaꞈ nyi saˍ le hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ laˬ ve naˉ le, hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le. Nyi a saˍ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw kaꞈ chi teˇ hkui a naˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ tehˆ laˇ chehˇ ve mehˍ le. Chi ve yaꞈ nyi yuˬ le naˍ maˇ heˆ neˬ le, chaw hk'aw suhˉ hk'aw nyi maˇ te yaꞈ puiˉ maˇ tawˆ heˆ law le hk'e te le naˍ le. Le sa taˇ kanˉ te paˍ kaꞈ maˇ g'a ve le naˍ maˇ suh le. โควิด hpehꞈ leh g'aˇ jehˇ k'ai la naˍ shehˍ. Caˇ laˇ hk'a peu-eˬ maˇ taˆ laˇ law le. Hk'e k'o maˇ g'a k'oˆ laˇ-oˬ naˉ le yaꞈ puiˉ haˉ. Hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ pehˉ ve hk'aˬ hk'e maˇ cawˬ ve le. Teˇ hkui chi mvuhˇ hpeuꞈ e law k'oˆ ma yawˇ caˇ laˇ teˇ hpaˍ le hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve hto laˇ ve chi kaꞈ le mvuhˇ hpeuꞈ e law k'oˆ ma le a sheh htaˇ leh สาธารณสุข ceˇ maˬ le htaˇ leh peuˬ geh heˆ ve saˍ ca hk'a bon. Hk'e k'o maˇ shuˍ ve naˉ le yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ chi teˇ hkui pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve awˬ chi le mawˇ Big C ดอนจั่น hpawˇ yoˬ le. Hk'e k'o chaw aˉ nyi htaˇ ve law le yaꞈ nyi maˇ heˆ law le saˍ ca hk'a bon le. Chaw nyiˇ g'aˇ shaˍ ve kaꞈ yaꞈ puiˉ ve awˬ maˇ tawˆ la laˇ heˆ law le. Maˇ tawˆ la k'o ngaˬ huiˉ ma kaꞈ k'oˆ laˇ maˇ g'a naˉ le. Awˬ lawn k'o liꞈ sa taˇ maˇ tawˆ la k'o hto laˇ maˇ g'a mehˍ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ liꞈ sa taˇ hk'aˇ suh hto laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ ti hoˆ a ve kaꞈ le cawˬ heˆ ve yoˬ le laiˉ kaꞈ le. ก่อสร้าง kanˉ ga caˇ ve แคมป์คนงาน le กลางกระโนด le 12 เฟส 3 ceˇ le. อำเภอสารพี hpawˇ kaꞈ 14 nyi hk'a geh hoˆ k'ai a heˆ ve ceˇ le. A naˍ โควิด pehˉ daꞈ maˇ ve naˉ le. Nyiˇ kaꞈ shehˆ kaꞈ hk'e hoˆ a heˆ law le เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ le teˇ a hpeuˇ le le naˆ tsuhˇ vaˆ si 100 เปอร์เซ็นต์ haˆ juˆ piˇ k'oˆ law. K'oˆ gaˇ ve 100 g'aˇ k'o 100 g'aˇ hk'a peu-eˬ juˆ piˇ k'oˆ ve. Haˆ juˆ la k'oˆ chehˇ ve. Maˇ juˆ gaˇ te maˇ la le. Maˇ juˆ gaˇ toˇ maˇ nyiˇ juˆ naˉ le. Maˇ juˆ gaˇ law k'o hk'e shu paˇ k'ai maˇ gaˬ te piˇ le shu maˇ laˬ tcuh laˇ law le. Teˇ hkui le shu kaꞈ g'a faˍ ve le a shu kaꞈ a shu yawˇ awˬ to ve a shaꞈ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ma le chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Hk'e k'o shu kaꞈ faˍ ve naˉ le chi htaꞈ pa taw nawˬ hui leh awˬ le maˇ juˆ ve law k'o shu geh awˬ k'ai tuˬ kaꞈ haˍ le leuˉ leh chi teˇ hkui โรงแรม awˬ hk'aw lo ca jiˬ daꞈ kanˉ teˇ hpaˍ k'ai ve kaꞈ le a naˍ โควิด suhˍ chi nyiˇ ชั่วโมง tehꞈ aˉ htaiꞈ loꞈ e tcuh laˇ ve ceˇ. Chi teˇ hkui le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ chehˇ awˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh kaꞈ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˍ naˍ beuˬ awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ le Omicron k'oˆ law k'oˆ ma a naˍ chi le Omicron maˇ heˆ law Omicron k'oˆ ve ceˇ. Chi ve le chi hk'e yoˬ yoˬ hk'e k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ yaꞈ hk'aˇ hk'e kaꞈ teˇ hkui maˇ awˬ ve liꞈ sa taˇ hpawˇ paoˉ paˍ awˬ moˍ k'o le Omicron hk'e te g'aw chehˇ law le. Yawˇ Omicron k'oˆ leh awˬ hk'e Omicron te bvuhꞈ leh awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ mehˆ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ Chaw na g'a k'o yaꞈ piˇ-oˬ ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ tuˉ k'o tehˆ g'a ve Aˍmeˍriˆkaꞈ chaw le saˍ pehˍ chehˇ leh laˬ ve le. Hk'e te leh, chi teˇ g'aˇ htaꞈ g'a dawꞈ daꞈ taˍ ve chaw kaꞈ teˇ g'aˇ le, chi teˇ hkui a naˍ hko ve tehˆ g'a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Omicron maˇ heˆ kaꞈ Omicron hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve chaw k'oˆ maˇ g'a heˆ ceˇ. Tehˆ g'a ve awˬ pfuhˇ ma chaw 22 hk'awꞈ nawˉ htaˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a ve ceˇ. Awˬ lawn k'o กรมวิทยาศาสตร์ hpawˇ le กรมการแพทย์ hpawˇ laiˉ hpawˇ kaꞈ awˬ pfuhˇ ma chi le hk'a dehꞈ g'a tehˆ nyi sheˍ ve hk'aˬ teˇ yaꞈ ve le. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui tuˉ k'o le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ k'o le, Omicron le Omicron chi le teˇ g'aˇ ceh tiˉ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ g'aˇ htaꞈ hpehꞈ ve chaw htaꞈ g'a dawꞈ taˍ ve พนักงานโรงแรม ceˇ, teˇ g'aˇ a naˍ hko ve tehˆ g'a ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pfuhˇ ma chi ve naˍ maˇ heˆ naˍ maˇ shiˍ sheˍ naˉ, 32 hk'awꞈ nawˉ htaˇ shiˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ องค์การอนามัยโลก WHO awˬ moˍ k'oˆ k'aoˍ ve lehˬ le, a naˍ hko ve awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ Omicron maˇ heˆ kaꞈ Omicron k'oˆ ve chi le, le, hk'e k'o chi ve chaw le, shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ cawˇ ve chaw le, awˬ to hk'aw lo a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ leh yaˇ ehˉ ngaˇ hk'awꞈ hawˇ ve leh chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon ceˇ. Leuˉ leh kaꞈ le naˆ tsuhˇ vaˆ si maˇ g'a juˆ jaw heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve ceˇ. Aˬ ma te leh k'oˆ k'o awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ hpehꞈ ve. Hk'e k'o peuˬ laˉ ve le ngaˬ hui awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ สายพันธุ์ Delta le maˇ jaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi ve lehˬ สายพันธุ์ Delta kehˉ nyi pfuhˍ shehˆ pfuhˍ k'awꞈ pehˉ vaiˇ ve ceˇ. Chi ve chi mvuhˇ haw shaˆ te leh laˬ k'oˆ law le yawˇ. Yaꞈ hk'aˇ naˬ ve hpawˇ k'oˆ laˇ k'o le tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ te naˬ ve hk'e le law ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui ngaˬ hui naˆ tsuhˇ vaˆ si maˇ g'a juˆ a ve, maˇ heˆ kaꞈ juˆ peuˬ leh teˇ ha pa hk'e awˬ kaꞈ hkanˍ-oˬ ve law k'o le, tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˆ si haˉ ca juˆ faˍ laˇ ceˇ. Le chi kaꞈ ga laˇ g'a ve ceˇ le. Hk'e k'oˆ gaˇ ve, tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ kaꞈ chi teˇ hkui nawˬ k'oˆ leh a suhˉ teˇ suhˉ htaˇ k'oˆ ve, maˇ juˆ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o ca juˆ la, a hk'e le juˆ la k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ laˇ. 31 nyi 12 ha pa hk'a gaˬ awˬ yanˇ piˇ a ve le. Hk'aw kaꞈ hk'aw teˇ hk'aˇ g'a ca juˆ hpehꞈ leh naˉ สถานีอนามัย maˇ heˆ kaꞈ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล le, le ca na e leh ca juˆ hpehꞈ maˇ heˆ kaꞈ hkiˇ g'a ca keu ve maˇ heˆ kaꞈ, ehˉ paˍ awˬ tanˇ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน hpehꞈ ve law. Le, hk'aiˉ vaꞈ yaꞈ vaˆ si le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ meh keu kaꞈ hpehꞈ ve le. Chi kaꞈ Omicron, Omicron k'oˆ ve le. Hk'e k'o a naˍ, naˍ buiˬ lonˉ chi kaꞈ pehˉ daꞈ k'ai ve tuˉ k'o vaiˇ jaˇ tuˬ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi teˇ hkui te g'a ve aw le. Naˆ tsuhˇ vaˆ si hk'a dehꞈ juˆ faꞈ ceˇ le. Hk'e k'o shaˍ ca hkaˇ bon a sheh htaˇ nawˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ ca nyi-oˬ laˇ. Nyi-oˬ le nyi-oˬ. Hk'e k'ai law le. Ha pa lehˉ chi awˬ hk'e, awˬ paˇ, awˬ paˇ paˇ le. Ha pa lehˉ chi teˇ hkuˇ baiˇ cawˬ law yaꞈ puiˉ. Hk'e te leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ leuˉ law ceˇ k'oˆ ma, ha pa kaꞈ peuˬ hpawˇ chehˇ awˬ lawn k'awꞈ k'oˆ ceˇ. A sheh ha pa lehˉ tawˆ la leh awˬ hk'e teˇ hkuˇ baiˇ hk'e ceh mawˬ leh le. Ha pa kaꞈ peuˬ hpawˇ chehˇ awˬ lawn teˇ hkuˇ baiˇ teˇ ceuˬ law k'awꞈ k'oˆ ceˇ mehˍ le. Maˇ nawˇ ve chaw mawˇ kaꞈ, aˉ hk'aw teˇ chehˇ leh awˬ baˬ maˇ g'a tawˆ la leh, teˇ hkui awˬ hk'e ha pa peuˬ hpawˇ mehˆ mehˍ le ha pa tawˆ la chehˇ ve le. Ha pa suhˉ tawˆ la chehˇ ve. Hk'e te leh ha pa teˇ hkuˇ baiˇ ve awˬ hawˉ paˉ lo cawˬ nyi taˆ nyi le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ nyi taˆ nyi ha pa teˇ hkuˇ lehˉ cawˬ kuiˬ awˬ hawˉ paˉ lo meuꞈ keu shiˍ teˇ maˬ baˆ daꞈ jaˇ le. Chi ve awˬ hk'e ngaˇ nyi le. Ha pa, ngaˇ nyi meuꞈ keu, ha pa maˇ heˆ le, ngaˇ nyi meuꞈ keu k'oˆ ve. Ha pa teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve. Hk'e k'o awˬ hk'e meuꞈ keu chi teˇ shiˍ lehˬ yaꞈ nyi baˆ daꞈ jaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, a sheh ngaˬ kaꞈ ca k'ehˉ nyi maˇ heˆ naˍ dawˇ leh nawˬ a mehˉ htaˇ kaꞈ k'oˆ mawˬ leh ca k'ehˉ nyi nyi awˬ tehˬ yoˬ law le. Shu aꞈ kehˉ a ciˉ awˬ kaˍ awˬ nu meuꞈ keu maˇ mawˬ yaꞈ puiˉ chi teˇ maˬ mehˆ k'o tawˆ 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 hk'e te leh awˬ hk'e maˇ ba jaˇ le. Chi teˇ maˬ hk'e le maˇ ba law oˇ ve nyiˇ shiˍ kaꞈ chi hk'e le maˇ ba le. A lo ngaˬ hui chaw yaˇ chi kaꞈ ธรรมดา mehˆ law cheuˬ jaˇ law cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ le. Yaꞈ nyi tawˆ la tuˬ ve kaꞈ aˉ nyi htaˇ kaꞈ k'oˆ a laˇ-oˬ le, teˇ nyi nyiˇ htaˇ kaꞈ hk'e k'o ngaˬ kaꞈ ca k'awꞈ k'ehˉ nyi nyi leh awˬ tehˬ awˬ na yoˬ law le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ heˆ maˇ heˆ ve shiˍ gaˇ law k'o teˇ peuˬ tawˆ e nyi leh ca nyi nyi le. Chi teˇ hkui aˉ k'aꞈ awˬ chehˇ k'o kaˆ jaˇ kaꞈ piˇ le teˇ hkui tawˆ leh ca nyi nyi le. Ha pa lehˉ awˬ hawˉ paˆ le awˬ paˇ paˆ cawˬ ve mehˍ le. Oˇ teˇ maˬ chi awˬ hk'e meuꞈ keu ba daꞈ ve le. Hk'e k'o shaˍ ca hkaˇ bon a mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e maˇ te cawˇ naˉ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui maˇ te cawˇ ve chi mvuhˇ kaˆ yaˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, laiˉ g'aˇ chi awˬ hk'e tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ leh awˬ hk'e maˇ kaˆ tuˬ te ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e le, hk'e te leh awˬ hk'e mvuhˇ kaˍ hpa teˇ yehˬ ehˉ te teh leh hk'e, oˇ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ ci keu ve, oˇ hk'e taˇ te k'oˆ ve law mehˍ le. Aˬ htoꞈ ma te leh k'o, oˇ ve เต็นท์ awˬ hk'aw lo mvuhˇ hk'aw shaˉ nuˬ suh la, mvuhˇ hk'aw shaˉ chi awˬ hk'e aˬ ma te leh k'o, yawˇ carbon hpehꞈ ve le. Awˬ shaˉ chi maˇ daꞈ ve awˬ shaˉ hpehꞈ ve. Hk'aˬ hk'e le maˇ daꞈ ve awˬ shaˉ k'oˆ laˇ leh k'o, ngaˬ hui hk'e tehꞈ baˬ ve awˬ shaˉ hpehꞈ ve hk'a shuˍ le. Ngaˬ hui hk'e tehꞈ baˬ ve awˬ shaˉ chi awˬ hk'e carbon hpehꞈ ve yawˇ kaꞈ gas. Yaꞈ hk'aˇ hk'e maˇ tehꞈ k'o maˇ daꞈ, chaw yaˇ chi hk'e tehꞈ k'o chehˇ sha puiˉ ce. Hk'e tehꞈ ve chi awˬ hk'e maˇ daꞈ ve awˬ shaˉ yuˬ baˬ ve k'oˆ ve hk'e k'o, yaꞈ hk'aˇ hk'e kaꞈ maˇ tehꞈ law k'o, awˬ shaˉ oˇ maˇ daꞈ ve nawˬ hk'a lehˬ, nawˬ hk'a dehꞈ oˇ ve g'oˇ peˬ hk'aw doˆ kaꞈ law k'o, nawˬ uiˍ k'awꞈ te tawˆ laˇ hk'e shaˉ k'awꞈ nuˬ ve laˬ ve le. Oˇ hk'e ve naˉ, hk'e k'o chi ve chi hk'e awˬ shaˉ gas hpehꞈ ve le. Maˇ daꞈ ve awˬ shaˉ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui tzuhˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ taˇ dawˬ k'oˆ law le. Dawˬ kaꞈ cawˇ lawꞈ dawˬ le, a shu yawˇ to yawˇ chaw hkawˇ maˇ nawˇ lawꞈ lawꞈ maˇ g'a k'ai tuˬ naˉ. Nawˬ kaˇ laˇ miˬ teˇ tawˬ kaˆ jaˇ ve awˬ ti lo a ngeu k'a kuiˬ oˇ hk'e gaˬ k'o, yawˇ ve chi awˬ hk'e dawˬ tuˬ ve cawˬ law k'oˆ ma le. Ngaˬ oˇ htaˇ k'o hotel awˬ hk'aw lo kanˉ te jaw leh, โรงแรม awˬ hk'aw lo kanˉ te jaw ve pa taw leh awˬ hk'e, yawˇ mvuhˇ miˬ awˬ kaˆ jaˇ ve pa taw leh awˬ hk'e mvuhˇ shawˉ awˬ caˇ htaˇ, awˬ caˇ peuˬ htaˇ oˇ hk'e htaˇ yawˇ hui วัดก้า k'oˆ ve dawˬ ve, วัดก้า k'oˆ ve tzuhˬ cawˬ ve le. Oˇ ve dawˬ kaꞈ k'o awˬ suhˍ lehˬ ve naˉ. Hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi awˬ hk'e teˇ peˆ ehˉ dawˬ ve k'o chi hiˉ teˇ hkeh chi maˇ heˆ le. Mvuhˇ shawˉ kaꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ, oˇ hk'e ceh dawˬ ve law. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chaw chi awˬ vaˇ laˇ k'o awˬ kaw a shawˍ daꞈ ve le teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e shu k'oˆ piˇ ve naˉ, nawˬ tzuhˬ dawˬ ve chi awˬ hk'e a tcuhˉ jeh cawˬ leh hk'e k'oˆ piˇ leh, a tcuhˉ k'awꞈ peˍ pa cawˬ leh k'oˆ piˇ leh, ngaˬ peˍ pa ve oˇ htaˇ k'o awˬ hk'e ngaˇ g'aˇ ve aꞈ teˇ kaw vaˇ ve k'oˆ ce k'o, chi teˇ hkui awˬ hk'e ngaˇ g'aˇ ve ngaˇ kaw k'awꞈ vaˇ ve k'oˆ ce k'oˆ ma, oˇ hk'e maˇ cawˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ law law k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo กรมการปกครอง hpawˇ kaꞈ le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ peuˬ laˬ taˇ htaˇ ngaˬ hui a cuˇ yaꞈ awˬ hk'aw lo ca caˉ daꞈ e ve law k'o le, a maˇ kaꞈ บัตรประชาชน เอกสารไทย vaˆ ceˇ, ရဲနံပါတ် เอกสารไทย vaˆ ceˇ, a lo shuˍ shaˍ jaˇ le. Te te k'o liꞈ k'oˆ a chi htu htu k'ai le awˬ lawn teˇ lawn e ca te kaꞈ le. K'awꞈ teˇ hk'aˇ ca htawꞈ e kuiˬ maˇ k'awꞈ shiˍ le, ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'o ha k'aˉ jaˇ le. Peuˬ leh htaˇ ngaˬ oˇ baꞈ te kuiˬ ka ca ca nyi piˇ leh, a caˇ k'awꞈ teˇ hk'aˇ ca htawꞈ e leh naˍ chi kaꞈ, chi naˍ nyi k'awꞈ k'oˆ la po hto laiˉ kaꞈ ca htawꞈ e tcuh ve ngaˬ k'o shaˍ dawˇ ve a, nawˬ suhˍ ca juˇ tuˬ leh k'awꞈ k'awꞈ la ve law le yawˇ maˇ shiˍ leh. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ htaˇ gaˬ leh awˬ suhˍ la htaˇ gaˬ ve a, ha k'aˉ jaˇ k'oˆ ve kuiˬ kaꞈ nyi te leh, maˇ g'a htawꞈ laˇ sheˍ oˇ ma k'oˆ leh le. Ca maˇ mawˬ ve le. K'o law maˇ taˍ awˬ dawˇ ve naˉ le. Chi ve awˬ hk'e กรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย awˬ moˍ tawˇ shaˍ laˇ ve chi teˇ hkui le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ hui a shu yaꞈ hk'aw lo ca caˉ daꞈ ve saˉ naˉ teˇ hpaˍ hk'aw lo ca caˉ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, nawˬ ve บัตรประจำตัวประชาชน leh ทะเบียนบ้าน yehˇ tuˬ maˇ loˍ tehꞈ, yuˬ k'ai tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ ve maˍ piˇ k'o, chi beuꞈ aˬ ma kaꞈ computer hk'aw htawˆ kuiˬ k'o poˬ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o liꞈ k'uˉ chi ma ma tuˉ baˬ guiˇ tuˬ te baˬ guiˇ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve naˉ, peuˬ kaꞈ peuˬ taˇ k'o peuˬ kaꞈ peuˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw เอกสาร บัตรประชาชนไทย ve maˇ k'oˆ le, บัตรประชาชน maˇ k'oˆ, ရဲနံပါတ် เอกสารไทย ve teˇ hpaˍ le, maˇ yehˇ-oˬ k'oˆ ve le. Teˇ pawˆ teˇ baˬ awˬ tehˬ ma ve htaꞈ nyi leh computer hk'aw htawˆ kuiˬ k'o poˬ k'oˆ ve le. Chi ve chi hk'e ngaˬ hui teˇ hpaˍ law k'o hk'e hpu baꞈ lehˉ kaꞈ g'a peuˬ maˇ meh, teˇ kaꞈ kaꞈ k'o teˇ naˇ ve kaꞈ nyiˇ baꞈ nyiˇ baꞈ heuˆ law k'oˆ ma te caˇ ve le yoˬ kaꞈ. Hk'e k'o tuˉ suhˍ hpawˇ law k'o maˇ yehˇ-oˬ k'oˆ ve law le. Chi kaꞈ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o shuˍ shaꞈ jaˇ le. Baꞈ leuˉ aˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ ve le. เอกสาร htawꞈ ve maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o le shuˍ shaꞈ jaˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ daꞈ ve awˬ lawn yoˬ le. Saˍ caˬ hkaˇ bon a, yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ laˇ hpawˇ meh ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ teˇ g'aˇ k'a suh law k'oˆ ma. Yoˬ ceˇ laˇ, aˬ htoꞈ ma te ceˇ le. Hk'e te iˉ kaˆ awˬ hk'e yawˇ hk'aw chehˇ ve a ma te ca k'a suh leh naˍ le ce le. Le, nawˬ haˉ g'aw maˍ piˇ le yaˇ nehˬ. Yaˇ nehˬ law le. Yaˇ nehˬ law le, yaˇ nehˬ ceˇ mehˍ le. Yaˇ nehˬ chi awˬ hk'e yaˇ paˍ ehˉ ceˇ mehˍ. A shaꞈ kaꞈ 12 hk'awehꞈ teˇ shiˍ ve law ha k'aˉ caꞈ. 12 hk'awehꞈ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ veu leh awˬ hk'e iˉ kaˆ ca liꞈ guiˇ k'oˆ ve ceˇ le. Iˉ kaˆ ca liꞈ guiˇ k'oˆ ve yaꞈ hk'aˇ, naˍ piˇ g'uiˬ chi teˇ taw taw k'o naˍ hkehˍ k'o ceh ve k'oˆ ve, teˇ taw taw k'o naˉ jaˇ le. Hk'e k'o laiˉ kaꞈ laiˉ te law k'o naˍ piˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo shehˇ suhˍ chawꞈ chehˇ ve cawˬ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o shehˇ suhˍ chawꞈ kuiˬ teˇ hk'aˇ law k'o shehˇ suhˍ chehˇ mawˇ awˬ hawˉ chawꞈ loꞈ e leh awˬ hk'e haˉ hpawˇ lonˉ hk'e le k'ai ve mehˍ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e iˉ kaˆ kaꞈ naˉ jaˇ ve naˉ. Yaˇ ehˉ chi kaꞈ yawˇ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh awˬ hk'e oˇ ve iˉ kaˆ ca liꞈ guiˇ ve law le. Hk'e te leh awˬ hk'e liꞈ geuˆ k'ai liꞈ geuˆ k'ai leh, oˇ nu paˉ teˇ kaꞈ k'ai leh teˇ pawˆ tiˉ mvuhˇ awˬ g'aˇ loꞈ e ve mvuhˇ awˬ teˇ pawˆ tiˉ kaꞈ hk'aw tuˬ loꞈ e ve htaꞈ g'a mawˬ ve ce le. Hk'e te leh, awˬ leh meuˇ htaˇ kaꞈ yaˇ ehˉ chi kaꞈ iˉ kaˆ k'a suh ve lawˬ le. Hk'e k'o hk'e kaˆ kaꞈ kaˆ jaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e te naˉ suhˍ le, yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ iˉ kaˆ ca hehˉ geu lawˬ le. Iˉ kaˆ ca hehˉ geu ve lawˬ le. Yawˇ faˆ taˆ piˇ ve lawˬ leh ce hkui g'aw le. Hk'e te leh iˉ kaˆ lawˇ g'a kaꞈ maˇ lawˇ g'a ve naˉ. Iˉ kaˆ lawˇ puiˉ a kaꞈ chi teˇ hkui awˬ hk'e iˉ kaˆ a ciˉ naˉ kuiˬ loꞈ e laˇ ve teˇ yanˇ iˉ kaˆ gawˬ jaˇ leh, iˉ kaˆ gawˬ jaˇ ve pa taw leh hk'e faˆ taˆ laˇ k'o hk'e iˉ kaˆ lawˇ puiˉ a kaꞈ maˇ hpehꞈ ve. Hk'e k'o iˉ kaˆ lawˇ puiˉ a dawˇ kaꞈ taˇ ca hkehˍ k'oˆ ve le. Iˉ kaˆ chi awˬ hk'e chaw hkawˇ suhˍ maˇ heˆ leh k'a suh la k'oˆ ve. Hk'e k'o nawˬ vuiˬ shaˉ suhˍ a vuiˬ hkehˍ suhˍ a k'oˆ leh vuiˬ a taˇ ca k'a yuˬ daꞈ k'oˆ ve awˬ leh meuˇ gaˬ k'o vuiˬ a pa taw g'a suh la k'oˆ chi a k'oˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve le. Yaˇ nehˬ lawˬ le a shaꞈ kaꞈ 12 hk'awꞈ ceh tiˉ heˆ lawˬ le chaw haˉ paˍ ehˉ hpehꞈ la geh heˆ naˉ. Yaˇ paˍ ehˉ yoˬ naˉ ngaˬ yaˇ miˇ nyi g'a teˇ g'aˇ hk'e ceh ve 12 hk'awꞈ, 12 hk'awꞈ heˆ ceh ve le. Awˬ pa e kaꞈ ha k'aˉ jaˇ le. Nyi ma suhˍ kaꞈ maˇ cawˬ ehˉ le shaꞈ ca hkaˇ bvuhˇ a le. Miˬguiˬ teˇ hkoˇ peꞈ e ve k'oˆ chi hk'e te laˇ k'o le. Hk'e k'o le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ le. Iˉ kaˆ chi g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw kawˆ tuˬ cawˬ ve naˉ le. Awˬ chawˇ awˬ paˇ chehˇ a kaꞈ le ga laˇ maˇ g'a law ceˇ le. Hk'e k'o shaꞈ ca hkaˇ bvuhˇ a, chaw yaˇ miˇ iˉ kaˆ hehˉ htaˇ liꞈ hkawˇ k'a k'o, nyi ma hk'aw maˇ k'oˆ dawˇ maˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yaw la leh le, oˇ nawˬ neˇ chi kaꞈ a loˉ k'awꞈ tawˇ g'a puiˉ ceˇ k'oˆ ma k'awꞈ daꞈ ve ceˇ k'oˆ ma. Mvuhˇ shawˉ naꞈ iˉ kaˆ hehˉ leh liꞈ hkawˇ k'a law k'o ceˇ le. Mvuhˇ shawˉ naꞈ iˉ kaˆ hehˉ leh awˬ hk'e liꞈ hkawˇ k'a geuˆ law k'o, nawˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo le, shuꞈ shaꞈ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve le, oˇ hk'e ve kaꞈ mehˉ k'ai ve ceˇ mehˍ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o awˬ hk'e, nawˬ hui uˉ nawˬ nehˆ chi kaꞈ tawˇ g'a puiˉ la ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o awˬ hk'e, g'uˇ suhˍ teˇ maˬ k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ, nawˬ awˬ to awˬ hk'aw lo le, awˬ pfuhˇ ma htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ kaꞈ cawˬ maˇ la ve ceˇ mehˍ le. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ k'awꞈ cawˬ maˇ la ve. Ngaˬ dawˇ law k'o awˇ maˬ teˇ maˬ kaꞈ k'awꞈ cawˬ e, liꞈ hkawˇ chi g'aˇ hteꞈ k'a geuˆ g'aˇ hteꞈ hk'awꞈ hk'aw daꞈ la ve k'o, hk'aw daꞈ la ve ceˇ. Hk'e k'o iˉ kaˆ hehˉ htaˇ chaw le nyi a teˇ g'aˇ teˇ chehˇ leh hehˉ leh le, hk'aˬ hk'e teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve shu maˇ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ g'aˇ naˬ taˇ kuˬ k'a leh a mehˍ shu chaw g'uˇ k'aw la ve le. Le, laiˉ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, ha pa maˇ mawˬ ceˇ, meuꞈ keu maˇ mawˬ ceˇ le, mehˆ awˬ leh le, meuꞈ keu maˇ mawˬ ceˇ le. Awˬ, yaˇ a sheh teˇ hkui suhˍ naˍ riˍ hpaˇ htaˇ kaꞈ tawˆ la ve mehˍ le. Teˇ naꞈ kaꞈ tawˆ ve le, a sheh kaꞈ mawˬ a ve le, ngaˬ hui tuˉ k'o le. Hk'e k'o maˇ mawˬ k'o te maˇ la-o naˉ le. Hk'e k'o aˬ htoꞈ ma awˬ lawn k'awꞈ k'oˆ tuˬ cawˬ heˆ le naˉ, shaꞈ ca hkaˇ bvuhˇ a. Yaꞈ puiˉ chi sa taˇ hk'aoˍ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ tawˆ law le. Meuꞈ keu tawˆ la leh sa taˇ hk'aoˍ kaꞈ mehˆ peuˬ leh laˬ. Le hk'e k'o, le hk'aw mehˆ g'aw piˇ loˬ le, shaꞈ ca hkaˇ bvuhˇ a. Le hk'e k'o, hk'aw mehˆ g'aw la yoˬ le. Le, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ le, liꞈ bvuhꞈ keu taˍ ve htaꞈ teˇ pawˆ teˇ geh k'awꞈ g'aw leh na k'ai sheˍ mehˍ le. Bvuhꞈ gaˇ dawˇ ve chaw law k'o kaꞈ haˉ bvuhꞈ loꞈ la le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ hui โทรศัพท์ te loꞈ la gaˇ law k'o hk'e โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ 089 le, chaw ngaˬ oˉ k'oˍ hk'oˆ lo bvuhꞈ ngawˇ ve le. 089 265 6972 chi ve htaꞈ te loꞈ la mehˍ le. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o hk'e yaꞈ puiˉ chi liꞈ hkawˇ k'a leh hk'awꞈ hk'aw kaꞈ a ciˉ gu hk'e k'ai ma le. Hk'e k'o hk'e teˇ yanˇ law k'o, nawˬ ngaˇ shaˍ caˉ caˍ laˇ leh awˬ caˇ jaˇ leh, yaꞈ puiˉ ngaˇ shaˍ le, pa kawˍ shaˍ, a suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaˇ biˇ laˇ ve le. Oˇ ve g'awˬ caˇ leh awˬ hk'e awˬ g'uiˬ kaꞈ g'awˬ zuhˆ dawˬ leh awˬ hk'e caˇ mehˍ jaˇ le. Hk'e te leh hk'awꞈ hk'aw kaꞈ a ciˉ gu a paˆ k'oˆ ma le. OK. Nawˬ ngaˬ loˆ di teˇ hkawˇ keu awˬ k'oˆ ve maˇ na nawˬ k'awꞈ keu le. A shu teˇ ceuˬ a lo awˬ hpawˇ miˇ ma haꞈ daꞈ jaˇ leh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ aˉ lehꞈ teˇ k'oˆ keu aˉ lehꞈ oˇ teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ tsuhˇ te ve kaꞈ, teˇ g'aˇ loꞈ la k'o teˇ hkawˇ hkaˆ keu teˇ kaˆ teˇ kaˆ hkaˆ keu aˉ lehꞈ leh meuˇ gaˬ leh caˇ maˇ gaˬ ceh k'oˆ yehˬ. Awˬ tsuhˇ te k'o laiˉ g'aˇ awˬ tsuhˇ taˇ hkawꞈ k'oˆ ve le. Hk'e k'o awˬ tsuhˇ te htaˇ oˇ hk'e ve yoˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ k'o teˇ g'aˇ tiˉ te le, nyiˇ g'aˇ kaꞈ ca te keu nawˬ hkaˆ keu ngaˬ hkaˆ keu leh meuˇ gaˬ g'a diˇ daꞈ la k'oˆ ve. OK le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ le, liꞈ bvuhꞈ loꞈ la ve teˇ geh nyi k'ai sheˍ. A kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ nyi ma shiˍ awˬ hehˉ awˬ ha feu taˆ laˇ ve teˇ g'aˇ le le, laꞈ ma peuˬ awˬ ha feu laˇ ve, teˇ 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 feu laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o hk'e, nawˇ hpaˇ do k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ te mehˍ le. Nawˇ hpaˇ do kaꞈ chehˇ sha la awˬ leh naˍ le, paiˍ laˇ ve ceˇ le, yawˇ laꞈ g'awˇ naˍ ve k'oˆ leh le. G'a chehˇ laˇ-oˬ ceˇ mehˍ le, awˬ bon jaˇ. Yaꞈ puiˉ kaꞈ ngaˬ ha hpaˆ taˆ la lawˬ le. Hk'e k'o hk'e, ngaˬ e kaꞈ awˬ caˇ chehˇ ve ceˇ le. Chaw mawˇ hpehꞈ awˬ k'o teˇ naꞈ awˬ caˇ ceuˬ mehˍ le, mvuhˇ hpeuꞈ a laˇ htaˇ, suhˍ naˍ riˍ hiˉ naˍ riˍ hk'e htaˇ caˇ k'o hk'e maˇ daꞈ. Mvuhˇ hpeuꞈ ngaˇ naˍ riˍ htaˇ kaꞈ haˆ caˇ cawˇ ve mehˍ le. Chaw mawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le hpehꞈ g'a naˉ le law k'o, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o hk'e, suhˍ naˍ riˍ hiˉ nyi naˍ riˍ htaˇ gaˬ k'o hk'e awˬ fuiˉ k'oˍ chi taˍ jehˇ la htaˇ gaˬ ve mehˍ le. G'a jehˇ la gaˬ ve hiˉ naˍ riˍ k'awˇ naˍ riˍ gaˬ la k'o le. Hk'e k'o hk'e, chaw paˇ lehˬ hk'e ceh tiˉ lawˬ mehˍ le. Chaw paˇ chi hk'e ceh tiˉ lawˬ. Chaw paˇ chi ngaˬ hk'a leh maˇ mawˬ. Choˆ k'oˆ leh awˬ hk'e, muˉ kaꞈ htaˆ caˇ chehˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh diˬ ce hkawˇ na chehˇ ve ceˇ le. A lo, mehˬ jaˇ heˆ le. Mehˬ jaˇ heˆ le. Mvuhˇ kaˇ ve awˬ yanˇ chaw muˉ kaꞈ htaˆ chaw daꞈ jaˇ ve menu teˇ yanˇ yoˬ k'oˆ ma le. Mehˬ jaˇ heˆ k'o, nawˬ hui paˇ awˬ mui a leh ngaˬ hui kaꞈ vaˇ nyi gaˇ caꞈ le. Taˍ ba caˆ. Chi chi teˇ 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 feu laˇ kaꞈ bon jaˇ, saˍ laˇ caꞈ, caˇ ru k'oˆ leh, k'oˆ leh awˬ hk'e, haꞈ lu diˬ jaˇ mehˍ. Lu diˬ, haꞈ lu diˬ jaˇ. Loˆ diˬ caˇ maˇ hpehꞈ mehˍ ceˇ. Haꞈ lu diˬ jaˇ k'oˆ mehˍ, nawˬ hk'e te k'o maˇ heˆ taˇ k'oˆ g'aw le. Saˍ laꞈ teˇ caˇ mehˍ, ha lehˬ daꞈ puiˉ jaˇ neˬ. Loˆ diˬ k'oˆ a ve laˇ. Loˆ diˬ caˇ jaˇ k'o hk'e, oˉ k'oˍ mvuhˇ piˍ peuˬ la k'oˆ le hk'e kaꞈ caˇ oˬ mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ oˇ shu a caˇ maˍ e htaˇ k'o, loˆ diˬ taˇ caˇ, naˍ paw hpawehˇ taˇ caˇ k'oˆ piˇ ve le. Hk'e kaꞈ maˇ caˇ k'o, a ciˉ ciˉ maˇ keu k'o maˇ mehˍ law. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e ngaˬ kaꞈ keu yawˇ kaꞈ keu law k'oˆ ma, ciˉ ciˉ keu a te ve le. Na cawˬ caꞈ paˍ k'oˆ leh, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw ha lehˬ dawˇ sha piˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ bon jaˇ le nawˬ kaꞈ shuˍ. Hteˇ da caꞈ taˆ k'oˆ leh, teˇ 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 feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ le. สุริพร งามศรีพงษ์ le, awˬ ngaˬ CPA lawˬ le. Nyi chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Yawˇ kaꞈ hteˇ liꞈ kaꞈ bvuhꞈ puiˉ law mehˍ le, ธรรมดา maˇ heˆ lawˬ le. Chaˇ vaˇ jaˇ paˍ k'oˆ leh teˇ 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 feu laˇ awˬ bon jaˇ le. เราไม่ดี หรือเธอไม่พอ เชียงราย awˬ kaˆ jaˇ ceˇ mehˍ le. Meuꞈ keu maˇ moˍ ceˇ le, yawˇ k'oˆ leh meuꞈ keu maˇ moˍ ceˇ mehˍ le. นาลี พอใจ k'oˆ leh awˬ hk'e, yaꞈ puiˉ haˉ Christmas, awˬ kiˇ shawˍ taˍ ve, Christmas shawˍ, awˬ kiˇ shawˍ taˍ ve, awˬ kiˇ shawˍ taˍ ve, nyi sha jaˇ mehˍ, nyi sha jaˇ neˬ, saˍ laꞈ ma hui ceˇ. Awˬ bon jaˇ le. Teˇ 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 feu laˇ ve awˬ bon a mehˍ le. Caˬ chi caꞈ tawˆ k'oˆ leh ngaˬ hui hoiˍ hkawˆ mvuhˇ hpawˇ lo k'o, maˇ juˆ laˇ k'oˆ ma, awˬ moˍ maˇ heˆ k'o, maˇ juˆ laˇ law. Eˇ, chi teˇ hkui awˬ hk'e aˬ ma k'oˆ chehˇ naˍ, aˬ ma teˇ caꞈ maˇ juˆ leh naˍ le. Vaccine chi awˬ hk'e chi teˇ hkui haˆ juˆ piˇ k'oˆ chehˇ mehˍ le. Oˇ hk'e โทรศัพท์ te loꞈ la lawˬ le. Eˇ, hello. Hello, saˍ laꞈ ma-oˬ. Eˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˬ laˇ k'o, htaiˇ hkawˇ a suhˍ ve nawˬ k'oˆ maˍ piˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Eˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˬ. Eˇ, teˇ hk'aˇ ve le nawˬ. Hk'aw kaꞈ ve le nawˬ oˇ ve teˇ maˬ hoˆ a sheˍ a chi Facebook paˇ ve hoˆ a taˍ. Nawˬ hk'aˬ chehˇ ve le, a viˉ ma-oˬ. Yawˇ kaˇ leh k'awꞈ na chehˇ ve yoˬ. Chi nawˬ yawˇ keu ve teˇ g'aˇ k'awꞈ kaˇ ve nawˬ chi Facebook maˇ hpuˇ a k'o le. Awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui โทรศัพท์ te loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui oˇ Laˇ huˍ hkawˇ na chehˇ ve oˇ ve awˬ hkawˇ g'a hoˆ a ve mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hkawˇ i a le, awˬ hkawˇ g'a hoˆ a ve. Hk'e te leh awˬ hk'e chi ve โทรศัพท์ hkawˇ ceh na le, maˇ heˆ law k'o awˬ hk'e nawˬ yaw k'o oˇ paˆ k'awꞈ tawˆ la ve le. Nawˬ hkawˇ nawˬ k'awꞈ tawˆ la ve naˉ. Le, OK, haˉ k'awꞈ g'aw piˇ a sheˍ le. Awˬ yanˇ g'a ceˇ maˇ gaˬ heˆ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ te maˍ laˇ ve ceˇ. Maˇ g'a te neˬ. Loꞈ e oˬ mehˍ ceˇ. Le, loꞈ e awˬ lawn ceˇ oˇ ve le, meuꞈ keu le. Ha pa kaꞈ loꞈ e awˬ lawn ceˇ maˇ moˍ ceˇ, daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ ceˇ. ความรักความดีมาก ceˇ. Hk'e k'oˆ gaˇ le naˍ le. Aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ceˇ le. A piˇ yaiˇ hpu, yaiˇ hpu oˇ ve a maˇ k'oˆ le. Mehˍ haw shawˉ ve a maˇ k'oˆ le, oˇ caˬ boˍ hk'aˇ awˬ ve le. A lo, a piˇ iˉ suhˍ caˍ laˇ ve le, ka feh taw laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, dawˇ nawˇ chehˇ awˬ mehˍ le. Teˇ hkeh k'awꞈ dawˬ gaˇ caꞈ le. Yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ neˬ Laˇ huˍ paˍ Laˇ huˍ ma awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, teˇ ceuˬ le le awˬ lawn kaˇ laˇ shiˍ laˇ ve ceˇ le naˍ haˉ caˬ suhˉ mehˍ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ le. A saˍ laꞈ ma oˬ, a hpuiˇ meh suhˉ awˬ a naˍ maˇ cawˬ law laˇ, maˇ k'oˆ a mawˬ le, meh faˉ lo shehˆ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Nawˬ nyiˇ g'aˇ meh awˬ chawˇ daꞈ jaˇ ceˇ ceˇ, awˬ chawˇ daꞈ laˇ. Daꞈ law le. Baˇ hpa na saˍ vaˍ hpawˇ ceˇ haˉ kaꞈ โควิด hpehꞈ ve ceˇ. Haꞈ lu diˬ jaˇ neˬ ceˇ. Teˇ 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 feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ a le, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma haꞈ lu diˬ jaˇ ceˇ. Nawˬ hkiˇ oˇ ce daˇ oˬ kaꞈ โควิด k'awꞈ hpehꞈ oˬ ceˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ k'awꞈ pehˇ oˬ ceˇ. Hawˍ daꞈ hawˍ daꞈ puiˉ jaˇ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a kaꞈ hpehꞈ gaˇ jaˇ. Nawˬ huiˉ ma teˇ ca nyi a nyi k'o awˬ g'aˇ g'a jaˇ ceˇ. Awˬ g'aˇ g'a jaˇ ceˇ, saˍ caˬ hkaˇ bon. Eˬ le, haꞈ lu diˬ jaˇ ceˇ. Hi, good evening, brother and sister. How are you? God bless you more ceˇ. Thank you very much and you too. Daꞈ jaˇ mehˍ, hawˍ daꞈ puiˉ jaˇ, saˍ laꞈ teˇ ca ceˇ yoˬ laˇ. Ngaˬ awˬ hpawˇ, ngaˬ awˬ hpawˇ k'oˆ ve yoˬ ehˍ ceˇ hk'e k'oˆ le naˍ. Awˬ to daꞈ ve hk'e aˉ poꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ ceˇ, daꞈ jaˇ law ceˇ. Na sha jaˇ mehˍ, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ. Yaꞈ puiˉ aˉ poꞈ ve k'aˇ daꞈ jaˇ ceˇ. Iˉ suhˍ taˆ liˇ ca kaꞈ meuꞈ keu 75 maˍ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hehˆ paˍ liꞈ bvuhꞈ ve teˇ g'aˇ kaꞈ meuꞈ keu feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Shehˆ shehˍ, shehˆ shehˍ. Taˇ laˇ hk'aˆ hti awˬ ceh lehˬ na chehˇ ve hk'e k'oˆ leh, taˇ laˇ hk'aˆ hti hk'e k'oˆ le naˍ, taˇ laˇ hk'aˆ hti, a lo g'awˬ maˇ g'a le, na chehˇ, taˇ laˇ hk'aˆ hti a ceˇ, taˇ laˇ hk'aˆ hti a le, maˇ cawˬ k'o kaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ le. Chehˇ leh na chehˇ ve k'oˆ le ma le. Saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ, na sha jaˇ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ceˇ. Na sha jaˇ ceˇ, nyi ma kaꞈ haꞈ jaˇ ceˇ le. A leh Christmas cehˬ piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, na sha jaˇ mehˍ ceˇ. Meuꞈ keu suhˍ ehˉ kaꞈ piˇ laˇ g'a k'o piˇ laˇ le. Good night, sweet dream ceˇ, thank you. Na sha jaˇ mehˍ ceˇ. Liꞈ hkawˇ piˍ ehˉ g'a kaˇ ve nyi ma haꞈ jaˇ ceˇ. Meuꞈ keu suhˍ awˬ ha feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yoˬ mehˍ cawˇ jaˇ mehˍ ceˇ le, na sha jaˇ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nyi ma kaꞈ haꞈ jaˇ ceˇ, ceˇ haiˇ hpawˇ kaˆ jaˇ ceˇ, OK OK ceˇ le. Peuˬ awˬ lawn mehˍ le, teˇ pawˆ lehˬ awˬ na paˇ. Hehˆ paˍ hk'awꞈ, hehˆ paˍ hkawˇ kaꞈ shiˍ ve laˇ, saˍ laꞈ oˬ ceˇ. Nawˬ hehˆ paˍ hkawˇ shiˍ ve laˇ ceˇ, maˇ shiˍ le yawˇ. Siˆ a siˆ a k'oˆ ve ceˇ shiˍ ve hehˉ le. Le, g'awˬ aiˉ ni teˇ hkawˇ toˉ k'o shaˍ k'oˆ ma ngaˬ k'o le. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, saˍ laꞈ teˇ ca hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le. Mehˍ sehˉ hpawˇ โควิด hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le, saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ. Shehˆ g'aˇ naˍ awˇ g'aˇ naˍ k'oˆ mawˬ le. Hk'awꞈ g'aˇ ve oˇ ve law mehˍ ceˇ, hehˆ ve law le, shehˆ g'aˇ naˍ k'oˆ a mawˬ le. Hehˆ paˍ hkawˇ maˇ suhˍ mehˍ yawˇ le, สวัสดีค่ะ คืนนี้มาสายค่ะ ceˇ. Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ haꞈ ve ceˇ, a loˉ chu chai kaꞈ meuꞈ keu suhˍ awˬ ha feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chi teˇ hk'e k'oˆ keu piˇ le. Chi ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi nawˬ hui yawˇ โทรศัพท์ te luˬ la maˇ gaˬ ceˇ mehˍ le, yawˇ awˬ hk'e nawˉ meuˇ ciˇ tuˬ teˇ taw chehˇ ve hkawˇ awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ g'aꞈ ca ve law le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ teˇ hkui awˬ hkawˇ hpaw laˇ mehˍ le. G'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, nawˬ hui g'a kaˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, nawˬ hui chehˇ ve hk'aˆ lo chehˇ law k'o hk'e a ciˉ k'awꞈ k'oˆ daꞈ piˇ a sheˍ le. K'awꞈ k'oˆ pawˍ piˇ a. Saˍ laꞈ ma oˬ, ngaˬ saˍ laꞈ ma luˬ leh mehˍ. Ngaˬ chaw viˉ chonˇ miˬ mvuhˇ tawˆ hpawˇ mvuhˇ ciˇ tuˬ lo chehˇ ve mehˍ, saˍ laꞈ ma. Htaiˇ liꞈ maˇ suhˍ mehˍ, saˍ laꞈ ma luˬ jaˇ. Chaw kaˬ lo mvuhˇ ciˇ tuˬ lo chehˇ ve, chaw yaˇ miˇ teˇ g'aˇ mehˉ k'ai leh g'aꞈ ca gaˇ leh saˍ laꞈ ma oˬ. Saˍ laꞈ ma tawˇ paˉ htaˇ kaꞈ k'o a ciˉ paˇ laˇ mehˍ, saˍ laꞈ ma awˬ bon te leh. Saˍ laꞈ ma htaꞈ awˬ g'aˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve mehˍ. Saˍ laꞈ ma-oˬ, mvuhˇ ceˇ tuˬ paˉ lo chehˇ ve, mvuhˇ ceˇ tuˬ lo chehˇ ve mehˍ, mvuhˇ ceˇ tuˬ venˇ lo chehˇ ve. Nawˬ yawˇ ve awˬ yanˇ maˇ meh kaꞈ hk'e na piˇ-a. Saˍ laꞈ ma-oˬ, yaˇ miˇ suh teˇ g'aˇ g'aꞈ ca kaˇ k'o, yawˇ ve awˬ lawn a ma maˇ loˍ ve le naˍ. Saˍ laꞈ ma-oˬ, mehˉ k'ai ve yaˇ miˇ awˬ meh lehˬ, Uiˇ meuˇ iˉ meh ve mehˍ, Uiˇ meuˇ iˉ. Saˍ laꞈ ma-oˬ, mehˉ k'ai taˍ ve yaˇ miˇ ve awˬ pa awˬ e k'o, awˬ pa awˬ meh k'o, Lawˇ kawˍ htehˉ meh ve, awˬ e k'o, Na vaꞈ meh ve mehˍ. Nawˬ chi awˬ hkawˇ huˉ a heˆ, awˬ hkawˇ maˇ huˉ a k'o maˇ kaˇ mehˍ le, hk'a dehꞈ maˇ cehˬ. Nawˬ Facebook, Facebook na chehˇ ve awˬ hkawˇ huˉ a sheˍ. G'a kaˇ ve le, ngaˬ Laˇ huˍ k'oˆ ve le. Ngaˬ ca laˇ k'oˆ ve le, htaˇ miˬ chehˇ ve le, maˇ miˬ chehˇ ve, kaˇ te caˇ la ve le. Ca laˇ k'oˆ ve le, awˬ meh ca laˇ k'oˆ ve, maˇ miˬ oˇ, maˇ miˬ hpawˇ viˉ boˬ chehˇ ve le. Shehˆ chi hk'awꞈ gaˬ ve, teꞈ taˇ yuˬ ve, teꞈ taˇ ve, Facebook, hpiˇ fa, awˬ viˉ paˍ ve le. Nyi chehˇ ve teˇ nyi teˇ nyi teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ nyi chehˇ ve le. OK, nawˬ chi nawˬ Facebook hpawˇ na chehˇ ve Facebook huˉ a sheˍ, mehˆ k'o maˇ kaˇ mehˍ. Facebook hpawˇ, Viˇ a le na maˇ ceˇ ceˇ viˇ a le le. Shehˍ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ gaˬ le na le. Mehˉ k'ai taˍ ve aˬ laˬ hk'e mvuhˇ tcuh hk'awꞈ hpaˆ la ve ceˇ saˍ laꞈ ma-oˬ. Hk'e te leh awˬ pa awˬ e awˬ hkawˇ maˇ kaˇ leh, awˬ pa awˬ e nyi ma haw chehˇ ve k'oˆ piˇ a mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ. Bon te leh a tcuhˉ paˇ laˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ. Mehˉ k'ai ve chi Uiˇ meuˇ iˉ meh ve ceˇ le, Uiˇ meuˇ iˉ meh ve. Saˍ laꞈ ma-oˬ, mehˉ k'ai taˍ ve yaˇ miˇ ve awˬ pa. Awˬ teˇ pawˆ lehˬ te loꞈ la awˬ lawn le. OK, မင်္ဂလာပါ. Saˍ laꞈ, teˇ hkui chaw tawˇ yaw na chehˇ a paˍ teˇ g'aˇ yoˬ mehˍ. Nawˬ haˉ k'oˆ keu piˇ a mehˍ. Nawˬ chi mehˉ k'ai ve awˬ meh aˬ htoꞈ ma meh ve le, yawˇ awˬ pa awˬ e aˬ ma meh ve le k'oˆ leh le, hk'aˬ kaꞈ chehˇ ve le. Hk'aˬ kaꞈ chehˇ ve hk'e te hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ a. Yaˇ miˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ hk'e leh, oˇ ve kawˍ htaiˉ meh ve ceˇ awˬ pa awˬ hk'e leh le, awˬ e awˬ hk'e leh na vaꞈ meh ve ceˇ, yaˇ miˇ chi awˬ hk'e leh nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ leh Uiˇ meuˇ iˉ k'oˆ ve ceˇ k'o, Uiˇ meuˇ iˉ meh ve ceˇ saˍ laꞈ-oˬ. Uiˇ meuˇ iˉ meh ve ceˇ yawˇ awˬ hk'e leh, teˇ naꞈ htaˇ awˬ hk'e leh chaw meh shehˉ awˬ te leh, awˬ hkawˇ maˇ kaˇ ve ceˇ meh shehˉ awˬ te leh, oˇ ve g'aˇ ga caˇ leh awˬ pa awˬ e a kaꞈ hpu hpu laˇ-oˬ ve ceˇ, awˬ e kaꞈ mawˬ aˉ taˇ-oˬ ve ceˇ, oˇ hk'e te leh hk'awꞈ nawˉ kaꞈ leh maˇ mawˬ e ve ceˇ k'oˆ ma hk'e te leh a tcuhˉ g'aꞈ ca laˇ k'oˆ leh le saˍ laꞈ. Yawˇ awˬ pa yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ yawˇ maˇ ca g'aꞈ ca puiˉ ve laˇ k'o naˉ nyi le hk'e te leh saˍ laꞈ chi teˇ caˇ-oˬ, yaˇ miˇ ve awˬ pa awˬ e chi awˬ bon daꞈ leh naˉ le oˇ mawˇ paˍ geh ca nyi k'o yawˇ yaˇ miˇ chi awˬ teꞈ chehˇ a sheˍ ve k'oˆ laˇ ve ceˇ k'o hk'e te leh a tcuhˉ saˍ laꞈ hui a tcuhˉ paˇ piˇ a nyi g'a kaˇ kaꞈ g'a kaˇ piˇ k'o naˉ nyi le. Hk'e te leh mehˬ shehˉ awˬ ceh hpaˆ daꞈ ve le. Mehˬ shehˉ awˬ te leh hpaˆ daꞈ ve naˉ nyi. OK, hk'e k'o nawˬ teˇ hkui ka heˍ mehˍ ngaˬ chi teˇ hk'e k'oˆ piˇ le nawˬ ve โทรศัพท์ naˍ baꞈ le. Le, Uiˇ meuˇ iˉ meh ve, Uiˇ meuˇ iˉ meh ve le, nawꞈ pa awˬ hk'e kawꞈ htaiˇ meh ve ceˇ, nawꞈ e awˬ hk'e na vaꞈ meh ve, meuˇ ciˇ tuˬ chehˇ a ve nawˬ htaꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve lawˬ le. Nawˬ awˬ hkawˇ chi ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ miˬ paˉ lo k'awˇ ngaˇ k'awˇ awˇ awˇ k'awˇ hiˉ hkawꞈ teˇ hiˉ hiˉ shehˆ, chi ve naˍ baꞈ htaꞈ te k'oꞈ e sheˍ le. Chi ve naˍ baꞈ le, k'awˇ ngaˇ k'awˇ awˇ awˇ k'awˇ hiˉ hkawꞈ teˇ hiˉ hiˉ shehˆ le. Htaiˇ ve teˇ hk'e k'awꞈ g'aw laˇ le. บวก 959-449-449-861-883 le. Nawˬ awˬ hkawˇ chi ve htaꞈ g'a kaˇ law k'o, nawˬ pa nawˬ e dawˇ haˍ jaˇ ceˇ le. Nawˬ htaꞈ g'a hpaˆ daꞈ ve 20 hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw le, nawꞈ pa nawˬ e geh lo k'awꞈ te k'awꞈ la sheˍ ceˇ. Nawꞈ pa awˬ hk'e kawꞈ htaiˇ meh ve ceˇ, nawꞈ e awˬ na vaꞈ meh ve ceˇ le. Chi hk'e nawˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi meuˇ tiˉ tuˬ chehˇ a ve nawꞈ pa nawꞈ e nawˬ viˉ ma k'awꞈ shaˍ laˇ ve yoˬ le. OK. OK, saˍ laꞈ teˇ caˇ awˬ bon jaˇ mehˍ. OK, OK, OK. G'a kaˇ paˍ kaꞈ chi k'oˆ piˇ a le. OK le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ g'a kaˇ law k'o awˬ hk'e, nawˬ hui kaꞈ awˬ bon te leh awˬ hk'e, uˉ meuˇ meh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ le, yawˇ awˬ pa awˬ e jehˬ lo awˬ bon te leh a ciˉ k'awꞈ te k'awꞈ la k'oˆ piˇ a le. OK. Chi hkui k'awꞈ te luˬ la gaˇ ve chaw cawˬ sheˍ leh naˍ le, maˇ cawˬ law k'o lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ chi hk'e maˇ heˆ teˇ yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ loˍ la leh teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le. Meuꞈ keu suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ chehˇ ve teˇ nyi ma le le, teˇ laꞈ sheh le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laiˉ g'aˇ k'o, nyi ma haꞈ pehnˇ ve cawˬ leh ngaˬ huiˉ ma htaꞈ ga laˇ gaˇ ve le. Meuꞈ keu suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ hk'a dehꞈ feu taˆ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Feu laˇ gaˇ leh feu laˇ maˇ puiˉ ve teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le. OK le. Shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ k'awꞈ g'a mi la piˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le.